Operadór ekonómiku sira labele hapara traballadór bainhira ekipa AIFAESA identifika komete infrasaun. Durante ne'e ekipa konjunta AIFAESA hala'o inspesaun ba armazén operadór ekonómiku sira, no iha inspesaun ne'e AIFAESA identifika empreza balun fa'an hahán liu prazu, no tau hamutuk hahán estragadu, no hahán di'ak iha armazén ida. Husi problema sira-ne'e ekipa konjunta AIFAESA konsege taka atividade operadór ekonómiku balun, hodi husu hadi'a armazén, no selu koima tuir infrasaun ne'ebé komete. Iha avaliasaun konjunta servisu AIFAESA nian ba trimestre primeiru iha munisípiu Likisá, Inspetór Jerál Traballu preokupa ho efeitu husi inspesaun ne'e ba traballadór sira. Iha situasaun balu afeta mós ba traballadór sira. Ke, por ezemplu, ne'e, karik AIFAESA konsege halo desizaun balu katak operadór ekonómiku ida-ne'e halo infrasaun ida grave ba konsumu públiku nian i tenke taka para depois asegura no hodi orienta kondisoens tomak para depois operadór ne'e tenke kompleta. Entaun, klaru ke dala ruma afeta mós ba traballadór sira ninia direitu, ninia servisu. Imajina se nia taka ba fulan ida, fulan rua, oinsá ho traballadór sira-ne'e. Impaktu saida ba sira. Tanba dala ruma empregadór balu dehan, governu mai halo ona, entaun taka ona, ami bá selu imi dala saida. I bele hapara traballadór sira sem justa causa, buat sira-ne'e hotu. Fó garantia ida katak empregadór tenke respeita traballadór sira-nia direitu, tanba kulpa ida ohin loron ó taka ne'e la'ós tanba traballadór sira maka halo. Ne'e ó-nia jestaun ba servisu, la haree liu ba aspetu saúde públiku ninian, maka rezulta kondisoens ida agora daudaun ne'e. Ne'ebé traballadór sira labele sai vítima ida-ne'e. Iha biban ne'e Prezidente CCI-TL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, emprezáriu sira iha obrigasaun atu selu traballadór sira tuir lei haruka. Preokupasaun ita-boot hateten, preokupasaun umanu, hanesan inspetór jerál. Maibé ida-ne'e la'ós AIFAESA ka sé mak atu. Ida bele loke traballu ne'e, nia presiza duni asegura katak asin ke nia taka, nia iha osan atu selu funsionáriu sira-nian indemnizasaun sira, atu selu sira vida tinan ida ke tuir lei hateten. Ne'ebé ita-boot lalika preokupa hanesan inspetór. Sasán sira lihan. Só ke ita mak seidauk tau sasán sira, sira tau. Tanba durante ne'e, ita servisu abaixo sentimentus. Labele. Labele. Ita tenke SOP dona, sistema montadu tenke servisu ho regras. Balu bele, ha'u taka tiha funsionáriu sira, ó-nia responsabilidade. Ó husu ba Estadu. Entaun, deklarasaun kapitál sosiál, mínimu 5000, másimu 50000, hodi halo saida? Ainda por cima sira be envolve investidór, be hetan sertifikadu investidór nasionál, internasionál sira. Ne'ebé tuir lei hatete rejistu trade invest. Sertifikadu investidór hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin biban di'ak ita fó hanoin ba malu, señór inspetór konta ho ami, instituisaun tomak ne'e, CCI prontu atu servisu atu kolabora. Hanesan emprezáriu, hotu-hotu hakarak negósiu, mas sá de'it maluk sira hakarak negósiu ne'ebé ke di'ak. Labele prejudika fali ba seluk. Hakarak manán osan, mas manán osan ne'ebé ke di'ak. Labele manán depois sakrifika fali ba seluk, para ita-nia bis, ne'e la loos. Antes ne'e AIFAESA hapara ona operadór ekonómiku hanesan Loja Seara tanba fa'an na'an ne'ebé liu ona prazu. Aleinde ne'e hapara mós atividade operadór ekonómiku Perisos tanba tau hamutuk foos estragadu hodi fa'an fila fali. Santina de Jesus, GMN.